Hai guys, jumpa lagi. Kita mau membahas manuver politik dari Sabah. Manuver ini dilancarkan oleh politikus Xavier Abdal. Dulu ia adalah salah satu tokoh UMNO dan belakangan menjadi presiden Partai Warisan. Belum lama ini, Xavier Abdal melancarkan serangan terhadap persekutuan Malaysia. Kita simak dulu ya videonya. Apa yang terkandung di dalam perlembagaan Malaysia yang ada. Dalam perlembagaan Malaysia pun disebutkan tentang beberapa perkara ya yang perlu ditunaikan. Kerana ini bukanlah permainan, bukan itu yang kita katakan bahawa hak perlu ditunai. Yang saya bagi contoh lah ya. Apa yang terkandung dalam artikel jadual 4 perlembagaan Malaysia. Ini maknanya setiap hasil yang diperolehi daripada bumi Sabah dan Sarawak itu 40% perlu dikembalikan kepada Sabah dan Sarawak. Itu dalam perlembagaan. Itu dalam jadual. Dia pun sebut detail part of it. Ya. Jadi dia nyatakan kalau nakkan disebutkan di situ bahawa cara kaedah dia, pembayaran dia, ya, it must be paid through the consolidated fund. Iaitu satu tabung di mana semua revenue, taxes, cukai yang ada dikumpul dalam consolidated fund. Dan ini yang ada provision di situ dalam undang-undang. Maknanya sudah ada the detail part of it. Bukan hanya perjanjian 40%, tapi di samping itu macam mana cara kaedah. Ini termaktub. Semua cara-cara dalam perlembagaan, cara dia membayar, cara nak menyelesaikan masalah ini, yang malangnya kepada kita, berbagai cara kita lakukan mesyuarat jawatan kuasa demi jawatan kuasa. Dan yang penting kepada kita ialah tunaikanlah. Janganlah banyak sangat alasan-alasan yang dinyatakan tentang Malaysia, kerajaan akan bankrupt kalau kita nak bayar apa yang termaktub di dalam artikel jadual 4 seperti yang saya sebutkan itu, semua taxes yang ada masuk consolidated. Ada cara kaedah dia yang kita katakan lahirkan, termasuk dari segi pemberian. Contohnya kerajaan persekutuan berhak berwajib untuk menyediakan berbagai kemudahan dari segi bantuan kepada pembinaan jalan raya, pembinaan sekolah-sekolah yang ada. Itu lain daripada 40%. Ya, kita kena faham apa yang dalam kandungan perlembagaan ini. Ya, itu yang saya sebutkan. Ya, jangan lengah-lengahkan. Itulah guys tuntutan keras dari politikus Sabah, dan isu pembagian hasil itu sudah amat sering digulirkan. Tapi menjelang pilihan raya, masalah ini memang memanas. Kasus Sabah mencuat karena bentuk negara Malaysia adalah federasi, bukan negara kesatuan seperti Indonesia. Sabah bahkan baru bergabung pada 1963 atau 6 tahun setelah Malaysia merdeka. Saat bergabung itulah dibuatlah perjanjian, intinya sebanyak 40% pendapatan bersih dari Sabah harus dikembalikan ke negara bagian ini. Hingga sekarang isi perjanjian itu belum dipenuhi. Sabah memang diberikan alokasi dana persekutuan Malaysia, tapi jumlahnya dianggap jauh dari yang diatur dalam perjanjian. Belakangan bahkan pemerintah Malaysia berusaha mendorong agar dilakukan perjanjian baru. Usulan inilah yang ditolak oleh para politikus Sabah yang anti pemerintah. Tarik ulur mengenai hal ini memang bergantung pada rakyat Sabah itu sendiri. Apakah mereka akan mendukung politikus yang menuntut jatah 40% atau politikus yang mau berkompromi dengan pemerintah Malaysia? Jadi, rakyat Sabahlah penentunya. Terima kasih ya guys sudah menonton video ini. Sampai jumpa lagi.